Hello, muntina um nam mite ho jouse, lemna kahin nei kit un. Tuni khu Tulbul nisim 9, 2025 din jong thusoh chom chom ho ana ngai kit tau hite. Tulai a hoilai ham khat ahung thipdom tai akiti le, mun khat ahung boi kit in, tukah lah hi igamsung uva hoilang ham khat ho hin gal kichai hisah jong ana um ta maithei. Alangkhat in hoilang ham khat te hinla, touman lou leuva boina le hahsatna ato kit diu ahin. Igamsung dinmun u le kivaipohna ho hi khatvei le hetthem ahahsa lheh jin. Hiche kah lah ahin, namte ni kah boina agom kom ho lah, humpi banga koi hoilai a kavel lhum thei dem tia, khodah le la inung ima uva adim kit in. Hitobang dinmun a i um laitah u ahijeh in, media a thusei lasah jong ithip u angai kit in ahi. Ajeh chu tahbuh natiu ham iti diu ham, ahilouleh khuti joh ahi tia bolkhelna lou, idihna chung hijongle ichulnam nalai diu ham. Ahilouleh kivetlhahna ding hitaleh, ichan geiya kigotna inei u hitam. Eima cheh in idinmun u hi gah ngaito leu hen, moh khunkhun ho hi ibol lou diuvin kagel e. Tulai Leimakhong lang boina hi koi themmo a koi dih ham chu, ol le dan dungjuiya deal akibol le, hung kihe thotho nantin. Ahinlah dan le mol mimal khut a ahung um kit le, ichan eihin lhut diu kihe hih jongle, ahat hat adih hung hintin. Chule ahin thusei dungjui uva idonbut diu hile, natna masa sanga natna nukha ahung khoh jo thei ahi. Konsaram khosung thunei hon aseinauva chun, Leilon khosung in phat sotpi kihetthem tona le chamdel a hinkhomna asukeh uve tin ngohna neiyin, Leilon khosung eviction umna din thuphon ana bol un ahi. Hiche thuphon hi achesa nikhoa Konsaram khomi numei khat kibol eng jeh ahi atiuvin. Ahin ipi jeh a hitobang thilsoh chu lhung ham ti vang akiminphah pon, alangkhat in numei akisu eng e kiti jong hi adihmo hinam ti photchetna thei sakhi akimu pon ahi. Hitoh lhona jan nikho Konsaram khosung thunei hon achesa nisim 7 nikhoa thilsoh jeh in pu le pa khanga pat chengkhom teni kah a kihetthem tona le kijatona sukeh in Leilon te angoh un. Hijeh chun kihetthem tona ana kinei jouse akichai tan. Ngailut jeh a kagam u ti chu Konsaram gam a humanitarian ground a kana chensah nahiuvin. Hijongle Leilon khosung miten ni 15 kah a gamsung nasuh ong diu ahi. Itiham a akisei phat sunga napot lou uleh, namphu a eviction kibol ding, hiche sunga thisan sona aum khah leh, mona jouse nakipoh diu ahi ti, kinoise tah le kimunemna tah Konsaram authority ho thuphon chun aseiyin. Ahin tuchan in eiho langa kon ima donbutna aumpon. Alangkhat in hitobang jat ni kitomona thei le kimudana thuchang chonna lekha Manipur Chief Secretary address kibol thei ham tin dohna bol in abang chun hitobang thusoh kibol hi Indian Constitution dungjuiya dan le mol kisem ho palkehna ahi tin jong thuphon mu ahi. Koi themmo a koi dih ham chu het hihih jongle, ilah uva kho khat ham umin, hangsan tah a eino ngam u hi kitilkhouna thei tah ahi. Eiho kho ho amaho tamna lah a um ho chu kipaupoh ngam lou ding hijongle, amahon vang noise tah a gihna le igam a kon eino u hi, henge asunga akisonnau um ding ahi. Hijongle, hitobang dinmun a hi mipin apha ding ahi ngal lou le, ase thei ding hoa kon kikangse a, lamkai ho ngansi phot ding chu thilpha ahi. Alamlam in mi nung ihin daldal thei tauvin, ahin tuchan a ilhahsam nau hi, lampi kikomtona hi tuchan in lamkai khat le nin akhohsah tilouvin, adang hon nampi issue a ilah thei lou lai u ham chu het ahipon. Alangkhat in midang hon vang kikomtona hi anei jou aching athem hon ana khohsah jing un. Hitoh lhon chun amin kisei hih jongle, Milong IAS khat in Tamenglong langa kon achihna, athipna, abol theina, amite phatchomna din lampi highway saupi Nagaland lang chan lhung din amatah ana kipan in ana sem un ahi. Iseidoh nom u chu, inei igou, ibol theina, ihetna, ichihna ho, nam a dia iman thei tokah uva, nam khantouna ding, nam lamkai ilhendoh houva kon hung um dia expect ibol uleh, ivaigei diu ahi. Chukit le kikomtona navah tah a ikisemdoh tokah uvin, gal hi hah lheh jongle, galmi apunbe ding hi deisah ahilou ngaidan kahin phongdoh kit in ahi. Alangkhat in hitoh kilhonin Makhan area huop sunga phat ti umlouvin lampi ana khah tauvin, lampi ineilou jeh un eiho dia highway chu kikhah ti ding dan ahitai. Aseinauva chun nidan 24 sunga asuhengnu kom u le amite henga ngaidam thumna aneilou u le aban step kila ding ahi tin bandh bol kiloikhomna ho chun phondohna ahin nei un ahi. Chukit le Foothill Naga Joint Action Committee kiti ho jong chun hiche thilsoh a Kuki hon sunchang noiya numei chunga akhansetnau hi milong ho kinoisena ahin, nidan 48 sunga Kuki lamkai hon ngaidam thumna jih tho le thilsoh a kigolna nei ho matdoh ahilouva aban thilsoh deiumlou asoh le Kuki hon mo akipoh diu ahi tin gihna jong ahin nei kit un. Ipi hile ngaihah lheh intin kitimlal um lheh jongle nam lamkai hon ahin ngaito u le ahin gongon u chu aphat aset thu gel louva adih e iti thei tah ding phat diu hi thilpha ahi tia ilah phat diu dan ahi. Alangkhat in CoTU General Secretary a kona hiche boina chungchanga Leimakhong lampi kitin thua hetsahna ahin neina a chun, gelphah lou laitah a Lengmei Konsakhul te le Leilon Vaiphei kho teni kiboina jeh a emergency a Kuki-Zo chate kijotmatna Lamka le Kanggui akha jeh uva sopi tamtah tangdan chule Reverend Pu Lungdam Sajing jong ating uvin ahi. CoTU lamkai chengin amun akidel lut in, kihoupi ding tin thupha akichoi jin, ahivangin eikihoupi nom pouvin, kihoupi thei jong umlou khop ahiuvin, nana in thilong vang eisolpeh un, ahin sopi dang vang eisolpeh tapouvin ahi. Hijeh chun koi hijongle kihoulhahna um kahsen, chele vale ibol lou ding uvin hetsahna ahung kinei jin ahi tin, CoTU General Secretary a kona Leimakhong lampi kitin thua hetsahna thuphon chun aseiyin ahi. Alangkhat in tulaitah hin boina tampi chu Saibol langa hin hung thipdom in kimu jongle, amun langa um hoa kon muvanlai a kona amudoh u chu ahile, Meitei ho hin Saibol noi lama kon lampi akisem jing u muthei ahin, hiche hi ipi lungtup le ipi lunggel neiya kisem ham ti chu ahelou koima umpon tin hijongle, hiche kah lah hin lamkai mopo hon pan ahin lah uva, hiche lampi hi ahin semdoh u le, injo phat le boina hi hung khohse thei ding dinmun a jong um thei ahi ti hi mi tampi ngaidan ahi toh lhonin, lamkai akiseipi hon hitobang natoh hi suhhai a aumna thei dinga pan ilah diu jong hi mipite ngaidan jong phondohna ihin nei kit u ahi. Chule tulaitah a China a kona natthah hung leng HMPV kiti India gamsung jong ahin phah a, Bangalore chule Gujarat lama jong case mudoh ahung hi toh lhonin, igamsung uva konin jong lou le ai them hoa konin mipite kivena chule hitobang hei hahsa ahilou vai le hei nopmona nei aum a le agangthei lampen a lou in a test kibol a kivetsah ding chu thilpha ahi. Hijeh chun kichat ding ahipon, ahinlah kiven chu thilpha ahi ti chu nam mite jousen in hetcheh uva, damthei tah a kal isun diu hi ikideisah nau ihin phondoh kit u ahi. Tuni khoa dinga thusoh achomlam thei pen a dinga nam mite ho hetthei dinga ihin phondoh theiu hichan chu hitante.